Songkari aro Usputi, Songkari ni bwsajwk Usputi phaimani a jora o ta. Bumung kha maya bwrwi ni bumung kha. Tangwi pherjakna naimani dosa gari. Boro aro gothana choli tongphuru bo a somoi phaijak ta. Bono pherna naikha ta. Bono pherna naikha ta. Bwrwi de chwla bo? Ha? Bwrwi de chwla pherjak. Bwrwi. Pherjak mane kati kha. Kati kha ta. Ba mo gothana nuklang kha ta. O, bo biyang ni phaima ba abo? Bo para ni phaima yang thangman ta. O. College o. Hingke mane gari doi phailai tongma jora o. Bo jaga lama kajak tini phaikha ta. To tong a bwrwi oro gana o. Bupha thangkha. Buphani bumung tamo? Iko, Buphani bumung? Iko, ang hwnna nangkho na. Dona nangya, buphani bumung tamo? Iko, iko. Kamo? Public rok mane cherai rok lama rok nangkha musuk dothini kunu mukchi song khamo ta aswk gari speed to kharmaya ble cherai rok abo hai rok. Sabo pherjaknai nene sabo? Pherjak mane pherjak khamo sama se lama rok cherai rok tongkha ta. Aw, aw. Abo hai rok ta. Aw. Ani bung Jitendra Debbarma sir. Hajaripara. Post office Pakla Bazar. Musuk forest rok phaiwi ani musukno pherai buthar klang thaka. Hingke ang abo tabuk dabi naio ta. Emne ani khai gai usangno bao 1 mas bwsa wngkha, abo dega bwsa, hingke a bwsa to banchina sombhob ya, hingke tei ani mani, ani bwkrajwk mani masa abo dega, abo jat dead body waisa jaga no thwikha. Hingke bongni wngbo bo naimano bongni gari bo bwskangni chak wngkha marka kwkak, borokno borok phaino wngbo ta, borok bo pherek kwlang thangmo borok oro. Forester rok. Bong gari number check khaina mani. Biyang ni phaimani gari khe abo? Gari yang ko Pakla Bazar phaisini phaimani. Nini musuk khe oro khajak de lama? Khajak ya. Lama rok khajak sari? Khajak ya, tabuk bo bedam phiyok toni, wngkha bo bedam toni bo tasa. Lama rogo khakha nung? Khaya, khaya, kunu dungko kwrwi. Lama khamani chaya nung sari man? Lama o kunu khaya musuk. Tei tabuk sadi nung tam nai? Ang ani khoti puron naio. Ani khoti puron naio. Bwswk nai nung tabuk? Ang ani musuk gai ba bwswk kai, abo bono ang saka 5 lakh kai marinai masa. Hingke ta se dud rinani puila rinani naimani ba. Ang mo puila first time ani mono puila ang rimani kosto khai. Ang forest ni yago. Borok ta hin tabuk? Borok to rinai hinsa o, rinai hinsa phano abo ang nai ang khe direct cash naio rang, wngya khe check phano naio. Check ri klang thung oro. Borok riya hwnkhe nwng tamo khainai tong? Ang je mamani ang khai nainai ta sir. Norok tam bwtwi nungmani do sala teisa? O patimung sagari, patimung sagari, mo patimung tangwi mani. Iko forest rok chini oro local under o borok, borokni bagan naina phaikani chini local ni musuk pherari ganga aboni twi chwng borok bahai khe phere ka, pheremani khoti puron ri klang thung hinwi chwng aboni bagwi obijok khaio. Nini bumung sagari? Ani mung Nihar Debbarma. O jaga ni bumung? Hajari. Sagra gadi. Ani mung khe Monimala. Nini boda musuk pherjak? Ani musuk kai iko thwi saka jaga wono. Jaga thwi ka iko. Nukha, nukha. Hingkai tam nai nung? Tabuk ang ba musuk ni dabi naita. Samthani? Forest rok thani. Hingke borok tam hin tabuk? Borok iko kunu si saya. Kunu saya? Kunu saya, iko rang rina bo saya, kunu saya. Dabi kwlang ya khai chwng mo gari no oron toni rinai. Hingke borok to sao salai tongo, rina bagwi hai rok sao, tam hinai nung tabuk? Rina bagwi salai ka, rang se rina nangana. Ang rang riya khai rohoya. Norok khai cash rang naio? Ha? Cash rang naio? Cash, nogod cash. Tamni ang office o thang tongna hla, office da pherek bo ani mo gari ni kono musuk no. Office o pherek kala ang office o thang khai gol thangno, nai thangno. Oro pherek mano oro nangwi na nangnai. Ang office o kun dorkar ya, office sini ya. Koita jora phermani mo, koita jora bo jora o gotna wngkha? 7:30 ki 7 rok. Phungo, phungo. Phungo. 7:30 rok baji khna. Ang phai 7 nok de oro 7:30. Ang bo tukuno nai tongo aphuru. 7:30 baji kha. Hingke bui musuk pherek la hangka kala. Borok khai tamo iphirik mani, borok tamo bagwi thangmani? Tamo iphirik phai saini abo, abo saidaman sini ya, buse forest gari, gari hinlaio, olo se ang saini abo khai, tamo iphirik phai. Nomo ja, sorry. Olo se forest gari musuk pherek kalang kha po hin hini se phaio ang kha burung boi. Hingke o jagani bumung sagari pi? Jagani bumung da. Mo Tampara, ka tam kami rom da. Hajari. Hajari. Nini bumung sagari kisa? Ani bumung khe Nomimola. Nomimola. Hambai. Sir, কি ঘটনা হয়েছে এটা একটু বলুন। সকালে আমরা যখন রামদয়াল বাড়ি বাগানের ভিজিটে যাই, ওই সময় আমরা গাড়ির সামনে একটা loaded, timber loaded vehicle, যেটা আমরা সামনাসামনি হয়। এরপর গাড়ির পেছনে আমরা যখন গাড়িটার ধরার লিগে আমরা যখন পেছনে পেছনে আগাই, এই জায়গাটাতে আইসা গাড়িটা রাস্তাতে বুয়া কয়েকটা গরুর উপর দিয়ে গাড়ি চালাই গেছে গা। তারপরে আমরা ভাবছিলাম যে গাড়িটা আমরা ইয়ে করতে পারছি না। যাই হোক, আমরা লোকটাকে চিনছি, আমরা একটা ভিডিও করছি ছোট। তো গাড়িটা এরপরে আমরা ধরার চেষ্টা করছি, কিন্তু গাড়িটা এরপরে আমরা গাড়িটাতে বাড়ি মেরে সেটা ভাগছে। আমরা অনেকটা দূর অবধি গিয়েছিলাম, তুলাবাড়ি অবধি আমরা গিয়েছিলাম, গাড়িটা চেজ করার, মানে ধরার লিগে ট্রাই করছি, কিন্তু আমরা যথাসময়ে নেটওয়ার্ক না থাকার কারণে আমরা গ্রামের লোক জড়ো করতে পারছি না। প্লাস আমরা অন্যান্য আমরা যে আরো ইউনিট আছে, তারা আমরা খবর দিতে পারছি না নেটওয়ার্কের কারণে। এই আর কি। আর ঘটনাস্থলে ওই গাড়ির আঘাতে আপনার একটা গরু মারা যায়, আর আরেকটা গরু ইনজিউর্ড হয়, আর একটা পার্শিয়ালি ইনজিউর্ড আছিল, সে গরু গেছে গা যদিও, একটু স্লাইট একটু ঘা মতো হয়েছিল, গরু গেছে গা। তখন ওই পাবলিকরা কি চাইতেছে? এখন জনসাধারণরা কি চাইতেছে? পাবলিকে চাইতেছে যে গরুর ক্ষতিপূরণ, ক্ষতিপূরণ যাতে দেওয়া হয়। আপনারা কি ভাবছেন এখন? মানে কি বলবেন এই জনসাধারণদেরকে? আমরা এটাই যে কথার মাধ্যমে মিউচুয়ালে, হ্যাঁ, যে গরুটা এখন আঘাতপ্রাপ্ত, এটা আমরা হাসপাতালে নেই ফার্স্ট। আর সেকেন্ড, যে গরুটা এখন মারা গেছে, স্পট ডেড, যেটা ওই গাড়ির আঘাতে যেটা স্পট ডেড হয়েছে, ওই গরুটারে আমরা বারিয়ালের লিগে আমরা কইছি যে in the spot আমরা কিছু ক্যাশ তাহলে আমরা 4-5 হাজার টাকা যেটা আয় আমরা এটা প্রোভাইড করবো। ফার্দার যেটা আছে কম্পেনসেশন বা তারার যে ক্লেম, এটা আমরা অফিসিয়াল প্রসিজারের মাধ্যমে তারারে আমরা কইতেছি যে আমরা এটা এনশিওর করবো যে অফিসিয়াল প্রসিজারে যেটাই হয় পাইবো। হ্যাঁ, এই সে আমরা কথা আর কি। এখন তো তারা তো মানতেছে না, দেখলাম আমি তো জিজ্ঞাসা করলাম, কি বলবেন? এখন এই বিষয়ে তো সবার সঙ্গে কথা হয়েছে, প্লাস এখানে দেখি না কি হয়, কথা কইছিলা, কি করা যায়। এই জায়গার নামটা কি আপনারা? এটা নলংবাড়ি টু তুলাবাড়ি রোড, নলংবাড়ি টু তুলাবাড়ি রোড। এটা আমরা পাগলাবাড়ি বিটের আন্ডারে পড়ে, পদ্মবিল রেঞ্জ, খোয়াই sub division, Khowai district, Padmabil রেঞ্জ। নামটা কি? আমার নাম রত্নজিৎ চাকমা, রেঞ্জ অফিসার পদ্মবিল।